Kroan op Dokkum by RTV NOF wurdt mei mooglik makke troch Kabelnoord en Albert Heijn Dokkum en Damwâld. Mei noch seis dagen te gean herkenne je de stêd Dokkum hast net mear wer werom. De stille strjitten feroarje by de dei. Projekten dêr't moannenlang oan wurke is, komme lang om let oan 't ljocht. It is safier, de kroan wurdt hjoed letterlik op Dokkum set en dêr moat ik wol even by helpe. Ik kom u even helpen. Ja, ja. heel goed. Ja. Wat, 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 hoe loopt het tot nu toe? Uh, het is rustig, hè? Het is vroeg in de morgen, dus uh, nog niet zoveel verkeer. Dus het uh, is nog best te doen. Maar er komt wat bij kijken als die kroon erop gezet wordt. Ja, dan moeten we echt even alles trimmen, hè? Want voor de veiligheid. Dus dan kan er echt even niks door op het moment dat ze gaan hijsen. Wat moet ik eigenlijk straks doen als er een auto komt van een van deze kanten? Als er een auto komt, dan moeten we altijd eerst kijken van geef ze richting aan of ze deze kant op willen. En zo ja, ja, dan moeten ze even tegenhouden. Communiceer ik met een collega aan de andere kant. En die geeft dan aan of er een auto aankomt of niet. Nou, we zullen even zien of ik er een beetje talent voor heb. Hij mij. Ja. Oh, die mij ook nog. Ja. Zo in één keer hebben we drukte, hè? In één keer hebben we drukte. Nou, hoe de veiligens zit ik in elk geval net in, want dat gaat volgens mij tegen goed hier. Maar hoe komt eens die kroon nou op Dokkum en eigenlijk hier op de Brêge? Dat antwoord weet ik zelfs net, maar ik heb hier iemand naast me en die weet dat wel, want is dit nou een grutte put, zoiets? Oh nee, dat is net een grutte put, hè? Voor ons net in ieder geval. Nee, inderdaad. Maar het is wel een heel bijzondere klus. Ik bedoel, we doen het natuurlijk voor Dokkum. Hè? Zij, dit is natuurlijk wel uniek. En het is iets wat aansteekt steeds joost. Maar een grote klus voor ons is het net echt, nee. Wat vinden jullie ervan? Is dit een beetje wat jullie ervan verwachten hier, van die kroon die straks op de Brêge komt? Ja, ik vind het zo mooi dat die jongens van Bureau Bent dat ze ontworpen hebben. En dat ze dat dan nou hier ja, terug haar toch enkel zien bedrijf, dat dat hier dan ook zo echt stiert. Hè? Dus van een tekening op de tafel. We hebben al hier nog wat van voen dat, nou, hier stiert er en hij gaat op de Brêge. Ik wie dus al petit van de morgen, maar de wie just de jong ek al volop drukte in Dokkum. De koninklijke familie die kwam op visite voor het speciale Koningsconcert. U zei van, het is voor mij zo bijzonder om met hun samen te kunnen spelen. Dat zei je toen je gevraagd werd voor de eerste keer. Ja. Hoe was het uiteindelijk de ervaring? Fantastisch! Ja? Superleuk! En dan komt Willem-Alexander binnen en dan denk je, nou, dat is wel spannend. En dan komt Maxima komt binnen en denk je, dat is wel spannend. En dan komt Beatrix binnen en denk je van, oh, oh nee, oh nee, Beatrix. Want die ken je al zo lang van vroeger en dat is echt alsof je dan de originele Sinterklaas ziet. Het is echt fantastisch. Maar die gaat de tweede helft beginnen. Ik had echt het kon niet zijn dat het al klaar was. Het is zo, het ging, het is al klaar. Majesteit, hoe vond u het Koningsdagconcert? Het was een prachtig concert. Het was voorbij voordat ik erg aan had. Maar het mooie, de samenwerking tussen verschillende groepen die elkaar nog nooit samen hadden gespeeld. Ik denk een hele mooie opmaat was. Ook om diegenen die al maandenlang hard aan het werken zijn voor volgende week om Koningsdag een succes te maken. Om die even te spreken. En de laatste week, laatste loodjes. En we gaan ervoor volgende week voor een fantastisch mooi feest. Dank u wel. Ja, het valt wel op dat er hier hard werken wordt in Dokkum. Grutte kraan, een soort meesken binnen aan het werk. En ik zal eens even kijken wat hier gebeurt, want we kunnen het zien, het podium. Maar er komt nogal wat bij kijken om een podium op te Zeker, zetten. Ja, absoluut. Wat gebeurt er allemaal? Wat we hier aan het doen zijn, we zijn hier een podium aan het maken. En op maandag is dit echt het eindplein waar de koninklijke familie op zal iedereen toezwaaien en het laatste woord zal, zal hebben. Ja, en het is op pontons, het is op het water. Is dat een extra uitdaging? Dat is wel een extra uitdaging, maar dat hebben we ook wel echt gedaan om te zorgen dat we zoveel mogelijk mensen op de helling kwijt kunnen. Om echt de meeste mensen de kans te geven om hierbij te zijn. Vandaar dat we dat op het water bouwen. Ja, en ik zie nogal wat manschappen. Ik zie daar een stuk of 10. De kraan wordt natuurlijk bestuurd. Hoeveel mensen hebben jullie hier rondlopen? Vandaag hier, maar op elders ook in de stad hebben we denk ik echt wel een man of 100 aan het 100? werk. Ja, zeker wel. Ja. En is dat een gewone klus voor jullie of is dit echt wel een bijzondere klus voor jullie? Koningsdag, of ik zal het in het Fries goed zeggen, Koningsdag, want dat heb ik wel een beetje geleerd inmiddels. Is wel de mooiste, maar ook wel de grootste klus in het jaar. Ja, zo'n podium is natuurlijk niet zo 1, 2, 3 gebouwd. Dit is een heel boekwerk. Hier staat alles in? Ja, hier staat vanaf het begin af aan staat erin wat er op de grond gebouwd wordt. En dan zie je daarna het geraamte wat op beton opgebouwd wordt op het ponton. En dan gaat dat zo de lucht in. En hoe lang doen jullie er nou over om dit allemaal neer te zetten? Het podium, het geraamte zoals het nu staat, dat duurt 2 dagen. 2 dagen? Ja. En is het een soort van klik en ik weet waar het moet? Of zit hier nog een hele planning Hier zit achter? een hele planning en vooral berekening achter. Want je hebt een ponton, je hebt te maken met wind. En dat wordt echt helemaal doorberekend dat dat alle windkrachten aan kan. En dan weten we ook wanneer we wat moeten doen als het hard gaat waaien. Ja, we zien nu in de weersvoorspellingen dat het voor jullie er dan wel goed uitziet. Het ziet er echt goed uit voor iedereen, niet alleen voor ons. Nee, oké, oké. Maar de komende week met het opbouwen? Ziet het er goed uit, dit is echt prachtig. Ja. Ja, zeker. Dan is het mooi werk, denk ik, om te doen. Fantastisch werk. En zo verroert een gewoon parkeerplak ineens in een festivalterrein. Mooi, dan ben we er weer met Kroon op Dokkum. Dan maar misschien wel het meest opvallende project. Een echte iesvlier. Maar dat morgen, het laatste wut is weer voor uw eigen koning, Bouke Koning. En dan moet de koning hier dus in beweging met typisch Frieske sporten. En dan op dit hele ponton keert ze vierliepen, zielen, typisch Frieske sporten, donsjen. Er staat een hele sprong, zei, hè? Knap van me, hè? Zo Willem-Alexander dit kennen. Machtig, de koning in Uzestad, in Dokkum. Uze wetterstad, al je boten.